Membru Parlamentu Nasionál husu ba governu atu aselera servisu konstrusaun ba edifísiu eskuadra PNTL Becora, Dili. Deputada bankada PLP, Regina Freitas, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 6 fulan Juñu tinan ne'e. Kona-ba Polísia Eskuadra Becora, ne'ebé oras ne'e daudaun, sira kuandu udan, sira tuur la di'ak. Udan mai, uma ne'e de'it uluk okupasaun Indonézia nia tempu be halo ne'e mak to'o agora, ne'ebé sira tuur la di'ak, ne'ebé sira husu ajuda ba governu, se bele karik, ajuda sira materiál de'it mós bele. Meiu saida mak halo para depois udan boot mai karik, sira bele halo servisu ne'ebé ho di'ak. Maka ne'e de'it, señór Prezidente, obrigadu barak. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo Martins, promete nia sei informa kestaun ne'e ba Ministru Interiór atu oinsá mak bele rezolve problema ne'e ho urjente. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.